Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. uNontanda Kubuka lo njengongiswe obuye kabizwe ngenkosi yamabhinca usephumele kobala ekuthenini-ke nembala uzomsupporta kuMangobese kodwa kokuxakayo ngongiswe Mchunu ukuthi-ke bese-ke veza ukuthi-ke yena ngeke enze-ke izinto eziyibuphukuphuku uthi ukumsupporta-ke kwakhe kuzobe ngafezi-ke ubuphukuphuku ngeke futhi azamsupporta esengomqondo wobulima ubeke futhi-ke setshela uMangobese ukuthi-ke makahloniphe-ke isilo samabandla wonke akwasiwa ukuthi-ke le nkulumo umfoka Mchunu ngabe kuyithathaphi ngoba-ke ayikho into abekade-ke sayiphawulile uJacinta Ngobese Zuma obekade-ke kuvezile naye ukuthi kuyamthinta-ke indlunkulu wabeke sexoxa-ke naye mayelana-ke nodaba labantu bokufika bengakabikho-ke lapho khona-ke lo kaMangobese feza khona ukuthi kungenzeka yini ukuthi-ke mhlawumbe kuye kwaba khona-ke okungeswani noma ukuphambana kwembono Mchunu ukufeza ukuthi-ke makahloniphe-ke isilo samabandla wonke ngoba-ke isilo mangabe-ke sesikhulumile suke sesiqedile uthi-ke nembala masiyeni-ke esandlwana njengoba-ke shilo siyoza ukuthi-ke imbube-ke ithini ungiswe Mchunu uzokhumbuleka ukuthi-ke phela okhethweni-ke lwedlule wayengomunye wabantu ababehamba phambili-ke bekhankasela iqembu lika-ANC leli-ke futhi ungiswe Mchunu aselisola ngokuthi lona-ke lidlala ngabantu ngizwe Mchunu wayekhankasa-ke hamba phambili ecela abantu ukuthi-ke mabavote bevotela-ke iqembu elibusayo lika-National Congress njenge lapha African National Congress okuyi-ANC i-ANC lona qembu eliphethe selokhu-ke laphathwa kusukela ngonyaka ka-1994 amaphara aveleke emva kwe-ANC bonke-ke labantu bokufika sebegcwele lapha-ke bangenese kuphethe-ke iqembu le-ANC kunemingcele-ke eminingi ongathi-ke mawuhamba khona kuwumdlalo nje ukuthi-ke amabhoda noma-ke imingcele ngoba uyazihambela nje kunemingcele-ke esuka-ke phakathi kuka-N2 osuka-ke ePiet Retief usa koPhongolo kuleya mingcele-ke kungena othandayo angene eSouth Africa kuphuma-ke futhi othandayo aphuma angene kwelinye-ke izwe yebo-ke amaSwati ngale kwelikaMswati-ke abathathwa njengabantu-ke abaluhlupho kuleli-ke laseNingizimu Afrika bangabantu-ke nokho abathathwa njengabantu abanokuthula okuyibona-bona abantu abokuliwa-ke nabo ilaba-ke abaqhamuka emazweni yako-Zimbabwe nako-Nigeria nokuyibona-ke sebelimazeke izwe lakithi-ke eNingizimu Afrika kodwa-ke mangaqina-ke indaba-ke emingcele mhlawumbe-ke izwe lingalunga yebo wonke umuntu uthi-ke mabaphume kulindelwe-ke izwi-ke kangangezwe lakhe ukuthi-ke uzothini oPhongolo ngomunye kunyaka 2015-ke umdlokombane vuka uhlabakayise phejana ephuma esiqiwini wake-ke watshela kuhulumeni kwezikabhoqo ukuthi kuma ngabe kuyikuthi akayisukumeli-ke le ndaba uyogcina-ke seshilo ethi-ke indoda-ke noma-ke inkankane-ke nenkankane mali yohla umsundo ongakubo ilokhu kokushiwo nguJacinta Ngobese-ke namhlanje ukuthi-ke abaye beyodla-ke kwelakubo simbongele kuJacinta Ngobese njengoba-ke enye-ke yezimpi abekade-ke ezule lezo zokurejista-ke kwey'ngane lapha kwesinye-ke sey'kole esibizwa ngeDindini eThekwini zileza lapha eNingizimu Afrika ebekade zingayitholanga-ke iy'khala osekuvelele ukuthi-ke seziyarejista silindele kungangozolakho ukuthi-ke aphawule naye ngodaba-ke njeke lapha-ke labantu-ke bokufika ukuthi ngabe funa kwenziwa njani leli-ke lokhu-ke sokwehlule izwe-ke lonke laseNingizimu Afrika noma ungaya kwaNongoma namhlanje itolo-ke zonke ngaphambili kugcweleka abantu bokufika abangalwazi-ke nolimo lukaMageba omuswa nje umuntu ekhuluma ukuthi cha kanalo uye oPhongolo uye eMelmoth uye eMpangeni uye eJozini kugcweleka abantu bokufika kulona leli likaMthaniya lapho khona engamele khona ongangezwe lakhe umhla ka-22 kuMasingana kuwona-ke leli viki-ke leli lapho kuZulu wonke uzobe upheleleke esandlwana uyolaleka inkulumo kangangezwe lakhe le esidideka abaningi ile kangiswe-ke ongasi ukuthi-ke umlwiselani-ke uJacinta uma ngabe ezomtshela ukuthi makalalele kongangezwe lakhe kube sengazi ukuthi ubekade-ke sephambene-ke naye kodwa-ke kulungile uthi-ke yena uyayisapota i-March March kodwa ngeke azangene ngobuphukuphuku nangokuhlobongela ngathi Mangobese ngizokujoyina kodwa ukujoyina kwami akuthi ukuba ubuphukuphuku akuthi ukuba namawala angenasidingo siyayihlonipha umsebenzi osuyenzile futhi ukumemeza kwembube siyacela ukuthi ke sihloniphe ngoba ukubhonga kwebhubesi kwaZulu eke wonke umuntu uphethwe ukubhonga kwebhubesi kusho ukukhanya ukubhonga kwebhubesi kusho ukuhlakuleka kokhula beliqinanise uZulu nezinkinga zokuthukwa amakwelekwele lawa asithukayo esithukela ukuthi thina eke singabantu
eke abangenalo khujana abangenazwe bona bazolithatha izwe ngenkani noshuni wenkani ikakhulukazi abaqhamuka ko DRC eke nabaqhamuka ko Nigeria ibona bedelela ngaphezulu kwabo bonke abantu ngakho ke njengoba selibhongile ibhubesi lizoyilungisa lento egaxelese ingane ezikoleni ukuthi ingayitholi ikhala nalekho ukuthi bafuna ukulutha izwe lethu the history repeat itself uzokhumbula ngonyaka 2004 eke kwenzakalana eNingizimu Afrika ngodaba labantu bokufika uzokhumbula ngo2014 kwenzakalani uNdlongombane eke ngempela esekhathele naye eselusebongile ngakho ke asilindene ibhubesi asisukubhenguza amazwi esilo eke nomlomo wesilo asingamphuci emlonyeni ngiyacela bakwethu ukubhenguza ibhengubhenga kezime yabona kezime ibhengubhengu until kuze kubhonge ibhubesi bese senanela ke thina sizingane ke esendlula mithi yamakhosi esandlwana umhla ka22 kuyona lenyanga kaMasingane ngolesine siphelelane Zulu hlangana Zulu asingqo